lakukan, menyobek-nyobek baju atau memukul-mukul dada, kalambhina èdho-beddho. Kalabân sabâb kapatèyan nèka kalambhina rè-carè. Au daraba biha sadra, otabâ nokol dâdâ. Kol-tokol dâdâ, otabâ nokol cèthak, nokol bâdân. Ya, kelompok-kelompok Syiah nèka sanèka, kalambhina sè ta' tarèma atas sèdhâna Sayyidina Husain, meratapi kematian Sayyidina Husain. Sèra sè ta' sossa dâ' Sayyidina Husain? Sayyidina Husain nèka èta'-tata, èca-caca. Coma hebat, walaupun cèthakka Sayyidina Husain nèka pon apèsa bi' bâdân, tetep adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata Ahlul Bait, keluargana Kanjeng Nabi nèka mendendam, pendendam, maka pelaku-pelaku utama pastè èsarè. Sè odi' keluargana coma sèttong, laènna èbantai kabbhi bârneng Karbala. Sapa sè matè'è? Orèng sè ngako cinta. Orèng sè ngako cinta. Kecuali sèttong sè odi' dâri pottrana Sayyidina Husain, Al-Imam Ali Zainal Abidin. Adâ' rasa dendam neng keluargana Kanjeng Nabi nèka, karena ta' èdidik dendam bi' Kanjeng Nabi. Ta' èdidik sakè' atè dâ' orèng, balas dâ' orèng. Ta' pernah. Al-Imam Ja'far As-Shadiq, Imam Ali Zainal Abidin. Al-Imam Ali Zainal Abidin. Bâdâ orèng nompa' jhârân, ghâghâ. Laju entar ka Imam Ali Zainal Abidin, manabi ta' sala, Imam Ali Zainal Abidin. "Kaulâ ngamponga compo'na sampèyan." "Marhaba, dengan senang hati, silahkan." "Kaulâ ngènep compo'na sampèyan, kaulâ tèdung compo'na sampèyan, kaulâ istirahat compo'na sampèyan untuk beberapa hari nèka." "Silahkan, dengan senang hati." Sampèyan mon sarèna nèka kamarra, nèka jeddhingnga, nèka tempat-tempat anona untuk istirahat sampèyan. Jazakallah khair, sampè' bârâmpa arè, sampè' 2 arè, 3 arè. Èhormat kalabân luar biasa tamoy nèka. Èjamu kalabân jamuan sè samporna. Èhormat dengan penuh penghormatan. Dhâ'ârân, minuman, makanan, tempat, hidangan, bos, luar biasa. Tamoy sè sangat luar biasa. Ollè 2 arè, 3 arè molè si tamoy nèka. Bhâreng pon molèya, atanya dâ' Imam Ali Zainal Abidin, "Sampèyan ta' penasaran sèra kaulâ? Ma' sampèyan langsung menghormat sè nga' nèka, sampèyan mengagungkan sè nga' nèka, sampèyan ta' tanya kaulâ nèka sèra, tojjhu'na napa, dâri ka'emma, moso' sampèyan ta' tanya sakalè?" Maka èjâwâb sareng beliau, "Molaèn sampèyan ghi' ta' toron dâri kuda, dâri jhârân, kaulâ la onèng sèra sampèyan. Sampèyan adalah pembunuh daripada bapa' kaulâ. Karena kaulâ saksi utama." Terros ma' nga' nèka sampèyan berbuat nga' seakan-akan kaulâ nèka tamoy terhormat. Iyâ rèya keluargana Kanjeng Nabi, ta' pernah rasa èberri' pelajaran untuk dendam ka orèng laèn. Sampèyan ghi' ta' toron dâri jhârân, kaulâ onèng sèra sampèyan. Ternyata sampèyan nèka sè matè'è abâdhân kaulâ, karena kaulâ onèng bâkto pembantaian kaulâ menyaksikan secara langsung. Allahu Akbar. Hah? Enten, ta' nyarè-nyarè kalambhi. Ta' nokol-nokol dâdâ Sayyidina Ali Zainal Abidin, Al-Imam Ja'far As-Shadiq, bân seterusnya Al-Imam Muhammad Al-Baqir, sampè' ka bâbâ dan para habaib. Nah, dhâddhi, orèng sè meratapi, silakan untuk mengenang jasa-jasa dari orèng sè matè. Silakan untuk dikenang, tetapi bukan untuk terus larut dalam kesedihan, sehingga kalambhi èdhâ-beddhâ, cèthak ètokolè lokaèn, neng Asyura tangghâl 10 bulân Sora. Cèthak nèka ètokol bi' peddhâng. Ya, tamba ta' ro-karowan, jhâ' rèng nokol cèthak nèka haram hokomma, walaupun cèthakka dhibi'. Jhâ' biyasa'aghi, biyasana rèng sompek rompo dâ' iyâ. Dâ' emma' tao. Wah, dâ' iyâ ta' ollè, jhâ' haram, jhâ'. Nokol cèthak. Rèng sompek kan nyaman, pajhât. Aduh.